Mikkangtipko sakantikon, angni gitalgipa Chanchigrimna North East TV channel-ona. Anga West Garo Hills-ni mande ong·a. Angni biming Rakman M Sangma. Anga ia channel-ko kuliani miksonganide A·chikrangoni saksa ong·pae anga an·tangni uianiko ba ma·sianiko dakmesokna sika. Anga video-rangko aro film, short film, video indake tarina miksongenga. Aro A·chikrang bang·a YouTuber-rang an·tangtangko niksengatenga aro uandakgiparangko anga support ka·na chanchienga. Uandaken angni miksonganirangde ong·a. Dake na·simang namnika ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo, bell icon-ko sikdepbo, jedakode na·simang gital gital video-rangko nisona gita man·gen. Hai an·ching chanchigrimna, jedakode an·ching ka·sagrikna, A·chik jat skana ine anga na·simang sakantikon mol·molapaenga. Anga bang·bagijakosan uiatenga. Anga skangan angni channel-o anga uiataniko dakachim, deba chinga iarangko test ka·e nia, deba chu·gimik ong·ja, second 16 mangmangsan angni channel-o video-rangko uiatchenganiko dakaha. Deba ian bang·bagija ru·utade ong·ja, deba krae ba somoiko ra·e da·alo anga gital dakpile uiatanirangko on·enga. Angni ripengrang donga, bisong agana na·a saksan aganchengaibo uan kal·ade apsan ong·gen ine uamangkoba anga mitela. Iakode angna uamangba support ka·na, dakchakna am·enga. Aro bang·a angni ripengrangan agana channel kulibo, an·ching A·chikrang jedakode YouTuber-rang population barigen ine angko mol·molpanigimin anga atcha indake ong·ode anga mingsa anga dakmesokanirangko, saksakgipani dakmesokako ja·rike ba nie, maina YouTuber-rang agana, YouTuber, YouTube kulina indake dakbo, indake ong·bo, oe uamangkoba anga mitela. Uamangni agananichi bang·a YouTuber gitalrangan uigijaniko uiaha. Uandake anga dingtang dingtang Dimseng Ampang, Bikram, Grenison, bisongkoba anga mitelbea, maina uamangba A·chik skana ka·sae uiatanirangko on·enga. Anga da·alo angni agananirangko ianon bon·atna. Mikkangchi na·simang dingtang dingtang video, film, uandakgiparangko nisona gita man·gen. Bye bye.